το βασίλειο, Αντρέ. Άλλη κοτσάση. Να φύγετε κουρά, Αντρέ. Σούσκε. Να είναι ντοκομέντια. Αναουτσινέτου με να κατέ. Να. Άλλη κερέ. Άλλη τζαν κερέ να είναι του μαροθά να κατέ. Άλλη. Бизо документија, бизо здравствено сигурување. Бизо документија, бизо школ. Бизо документија, бизо социјално ембути. О проекти си кој ваја барабутнеси, финансиримот, аро Министериум вашо финансијата ри Република Македонија, прекал и ИПА компонента ЕК, ко первазија програмакета ри Европаки ри Унија, а имплементиримо таро хуманитарното и шукаркеру, но кеди пероменгор месечина гостиват, тај партнер организација Авго Чаворикани амбасада на Сумнал, Мејаши Скопје.